Image PAODAM iyeng tabiribasingbu surbalana khurumjari ngasigi maroiba pau pijari. Yaski Director Fulen Maitai matik chaba Director ni haibagi khudam tangdam pinaba kanglai pakkan balukki Secretary General na phongdokre. Ipsa amade KSA Jiribam Sendunan ingol chakoba thorom pangthokre. Okram yohenbana marifurak suba oina rims da EP kre. Loinana Telangana ge Chief Minister KCR ge party dagi MLA lainaba BJP ne hotnai haina mani Sisojiana mara sikre. Pamucha khaina pijari. Khelo India ge makhada rowing ge course abhava amakhalu hairaga canoeing and kayaking ge course khaliba Youth Affairs and Sports Yas ki Director Fulen Maitai matik chaba Director ni haibagi khudam changdam piba ngamlabadi kanglaipak kanbalub KKL Manipurna mahaki mathakta taliba demand ngasidaki tokpige haina lup asigi Secretary General ngamkhai ngakpa luwang na phungdorakli KKL gi office ta pangthokpa paugi mifam amada ngamkhai ngakpa luwang na makatan hai Khelo India implement tawdribasi Yaski Director Fulen Maitai matik chadabadagi ni haina KKL na hanjin haijakhiba leire loinana hiramasagi matangda PM da chebau pikibagi paukhum mamangda puthokre aduga paukhum adu matik chade haina so che chang pumba amuk loina thajakhrabani aduna hairiba che changsing adu submit tawkraba matung Yaski Minister gi office tagi phone tawraktuna Khelo India program implement tawdribasigi matangda chayetna bakhara laiki haiki Minister na Yaski Director asi suklok lokthokloi Director asi matik yamna chaba Director ni nakhoina fana yamna democratic oiba protest tawragasu lokthokloi haina thamlakba asi laibak thibani Director gi makhada Minister lairibara natraga Minister gi makhada Director lairibara haina hangladuna mara lairaba Director amagidamakta Minister amana mahaki supporta wanganglakpa haibasi Manipurda ahanbani Puwarida amukta thokidribani Madusu Director asi hauzik mara lairi haina allegation tawriba misakni masigi matangda matik chaba che changsing PM da pisinkrabani haiki mahakna makhatan hai PM gi maikaidagi call tawraktuna nakhoina thakiba chebao adu phangde nakhoina pamlebasi karino hairakhi maduda aikhoina Khelo India amadi leba asigi oina chanakhrabasu ngasi fawba Manipurda chanadribasi karigino amadi masi implement tawdabagi khwaidagi soiribadi Yaski Director Fulen Maitaina matik chadabadagi ni haina PM gi office ta thamkhrabani haiki khwaidagi ngakpadi thasagi kunmarida Yas Department ki miyoi khara amadi course kharana Sports Director gi office mamangda protest tawkhiba aduni protest aduda makhoina sizinaba banner amadi khulausingda Director asi matik chaba Director ni KKL na tawrokliba allegation yaninde khwaidagi matik chaba ngasi fawbada leiba Director da Fulen Maitai ni haiki adu oirabadi rowing gi course afaba amakhalu hairakpa matamda canoeing and kayaking gi course Director Fulen na khalibase yaribara discipline manadaba amadi course khanba matamda yai hairibasigi achumba aran adu khangningi asigumba manadaba discipline amagi course khanbadura makhoina matik chaba Director ni hairibasi aikoina hangliba question asigi pakom pibiu karigumba maduna achumba oirabadi KKL na tawriba demand asi tokpige haina Director matik chai hairiba mising aduda phongdorakli maduna mari ku hong ina masi athubuda ling changaga athubuda aibase athubuda immediately hariba Director se lokthokpi gadobani suspend ko bigadobani aduga third party independent body amana maki matate inquiry to bigadobani aduga achuk ko thoga masagi lana lokshin dariba discipline chingcha sigi ko se phajana lok achumba thang lokshin lobiu amadi hariba Director se masigi matata chaba proper action lokpi haibase masini bana only bakan lokshin like it thamjani se
aduna Manipur government sport ku tasik nungsi biraba sport ku chapal hani ngaba ade tari Khelo India se fajan implement to view center of excellence se atu kuma tamda Manipur chadan ru ai demand se ekel na hanjin hanjin to vi hari bu poche Manipur government to da tara da di masi ekel ki make di akan go function amadi honorable prime minister da kasi taro ka mi da hanjin hanjin ko chithi tha bani khangde apagi to hom thokpa democratic kolba protest me amam to ni have ekel ke Waikhomani Girls College Thawal Okramgi Department of Chemistry na senduna ngasi recent trends in nanomaterials haiba hiramda nomagi oiba miyamga wakhal taminabagi thoram ama college asigi seminar hall da pangthokre thoram aduda college asigi principal professor H Manoranjan Sharma vice principal Dr S Syamkiran Department of Chemistry gi head of department Dr A Rameshwar amadi Baba Atomic Research Center Mumbai gi chemistry division gi fellow National Academy of Science FNASC scientific officer Dr Ragumani Singh Ningthauzamna athoiba mithung sing oina saruk yaki Tharungi mapungoi basaru ama oina Baba Atomic Research Center Mumbai gi Chemistry Division gi Fellow National Academy of Science FNASC Scientific Officer Dr. Ragumani Singha Ningthauzamna Resource Person oina nanomaterials ki matangda sukaina wafung kaya phungdoki Tha segi haukiba tang anidagi hauduna tha amachupna NSS Cell Manipur University na senduna chatharakkiba Clean India Campaign Drive 2022 loisinbagi thorom ngasi Traffic Island Manipur University da pangthokre ngasi loisinbagi thorom du da Professor M Premjit Singha Dean Student Welfare Manipur University na Chief Guest Dr S Sunil Singh Dr Moyangthem Macha Chawrikanba amadi Dr H Suraj Singh NSS Unit 1 2 amasung 3 gi Program Officer na Guest of Honor Singh oiki loinana Dr M Nadia Chan Singha NSS Cell Coordinator Manipur University na President oiki Tharonggi President gi warot piraduna Dr M Nadia Chan haikibada tha amachupna chatharakkiba drive asida Manipur University gi authority amasung head singi office singi din amasung directors office singi condemn tauraba file sing amadi atai item sing sengdokkiduna space ningthizana laihanduna office ki thabak thoramda smooth oina taunanaba amasung Manipur University campus manung amadi mana akoibagi single use plastic na chingbasing sengdokki game drive asida Manipur University ki boys masung girls hostel da laiba research scholar sing yauna NSS unit singi volunteer singapuna miyo chani rom saruyaki Jiribam district ke Babuparada laiba International Peace and Social Advancement IPSA Jiribam branch ke office ta IPSA amari KSA Jiribam na senduna ahanba oina ningol chakauba thorom amang ngasi pangthokre chakauba aduda International Peace and Social Advancement IPSA Jiribam branch ke president Grumayum Ibohol Kanglaipa Student Association ke president CH Achau amadi Jimwak Jiribam Women Association of Kanglaipa ke president TH Jini Devi Saru yakhibaga loinana ningol singda kudot pochupiki ningol chakaubaga mari lainana IPSA Jiribam branch ke president Gurumayum Ibohol na hai ningol chakaubana lakpada Jiribam gi sothariba kaya asi mayam puna kholau lauminasi loinana wat iba kaya asisu mari lainaba singda puna taksin minabagi apambasu phungdoki Assam Rifles Modi Battalion na IGAR South Kip Miding Makhada senduna security meeting ama tongan-tongan ba khulgi head single loinana ladong da pangthokre meeting aduda security matangda punna saruk yaminaba amadi khulsing lu nana thamba amasung education gi matangna chingba chakwa tharang singi matangda khananai naki saruk yakhiba khulgi head singi maikaidagi khulsing santi amadi marat tapna lainabada security force singda leptana mateng pangani haibagi thajaba supiki Chang naina ipiduna lakpa ningthaukhong kha khunokdagi okram
yuhenba ngasi marifurak suba oina Regional Institute of Medical Sciences RIMS da EP bagi thoram pangthokre thoram duda yuhenbana RIMS ki oina marifurak leptana EP riba misak am oiri haina transfusion medicine RIMS ki head of department A Barindrana phongthokre Barindrana hai RIMS ki oina di marifurak EP ba ase yuhenbana oiri e kayarak pirabasu mahaki hakchangda nungaitaba ama leitri mahaki blood group na B positive ni marifurak EP ba asena miyoi chani ni fudi kalle haina lawi maramdi e amana miyoi ahungi punsi kalli e leptana pirakpa ase lamdam seda achauba contribution amani donor kaya thoraktuna lamdam seda e gi award ba leiriba ase kokhanna ba hotna se regular oina EP riba miyoi singda laingakna khudong chadaba kharap pinaba thorang paikhatlagadi e regular oina piba miyoi kaya su thorakani thajai haiki thoramduda marifurak e piraba yuhenbana hai ahanba oina Bisnupur Hospital da RIMS na sinduna blood donation camp ama pangthoki maduda e pibadagi leptana marifurak e pituna lakhibani inglising ani gi October dagi e piba horakpa seda hakjangda nungaitaba leite chaba thakpada su e pire haiduna ahenba chaba thakpa leite lamdam seda e gi award pa kaya leiriba ase mention na ba hotna minasi e piba matamda mangjaba leite haiki Laikhiraba aiba thaunauzam angona iba hayengna kamda wakoba drama lairi Public Library mayang Imphal na senduna ngasi Manipur Press Club ta phongdokhibaga loinana Human Resource Development Center mayang Imphal na sponsor tawba Public Library Award 2022 AEB ase memcha Devida lanthokre ngasi gi thoramaduda Haubam Chitra Vice President Kanglai Park loina selon apunba marup Moirangthem Nilakumari Advisor Public Library Mayang Imphal Haubom Hemanta Singh Lyricist AIR Imphal Thokjom Chandra Retired Principal Ibotonsana Higher Secondary School Amadi Chandra Khomai Singh Vice Principal Langmaidong Higher Secondary School na mathangsina athoiba mithunglen thoromapu amadi akhanaba mithunglen oina saruk yaki Taromatuda tongan ba mana panglaklaba aiba amadi aibi singbo achamba khudol piduna tanamna oki Manipur State Sumang Lila Council na Sumang Lila gi saknai rabi nupi lila roy nongmai namoijam lata leima Maharabi awang lekai Imphal West leibana ikhang khanghodana leikhidabada state ki thakta sardanjali katuna awaba phongdokpagi thoram pangthokre thoromaduda Manipur State Sumang Lila Council gi advisor L Tarpan Manipur State Sumang Lila Council ke President M Purnima se leima amadi PH Gunachandra Sharma Lifetime President Sumang Lila Council na President Member Singh amadi Sumang Lila bu nungsibiba Artist Singh Member Singh amadi nupi Sumang Lila Kanglup Singhi Artist Singh na saruk yaki Tarumaduda Sumang Lila Council ke General Secretary Yumnam Nilachandra na haikibada Sumang Lila gi damak kathok piramba Singh na Laikhidraba matamda state ki thakta ikai khumnaba utpa haibasi Sumang Lila kananaba ihau sagatba council segi calendar thoram amani loinana khunai ase kananaba thodang sengi manungda lila kanaba ihau asisu amani haibada haimanba thokloi haiki makna haikibada nupi Sumang Lila kanglupta achauba mafam ama hangduna lehoragani amadi Sumang Lila council na lehoriba imung manunggi awabda su saruk yari haiki Tharonga mari lainana Wangang Loi Singna haikibada nupi Sumang Lila asi mayamna paksana yengbidrabasu ngalingai matamdagi moirang purabagi waridagi aurakhiba Sumang Lila da achauba inot ama piduna laki nupi Sumang Lila Kanglup Singh yokhatnaba hotnabada leibak miyamnasu achauba thodang lominase haiki Laikhidrabi Lila Roy asina Chanuraja Tri Association da kuina yawramlaba matungda Kangjabi Maitai Chanu Kam Drama Association da yauna aroiba yahib tan kibani haiki Imphal East ki manungda khwaidagi chauna law uriba lokol sing oiriba yara lokol dagina guru lokol fawbagi lofam sing hauzik lokpa matam yawaklaba fawba phau satana leire lofam sing asida kusem gi oiba ising ichok thokpadagi yamna wana lowpan ki mafam sing arembada takre Maramaduna lofam asida law salaga law uriba lawmi singdagi lawpuna chahi sigi oina lawsa lawbagi thabak tawbiraganu oiriba fifam asida lengaki law singu vivangna laktuna yengsinbiu amadi awaba tarba lawmi singda
crop compensation pinanaba thabak paikhatpiu haina Protection Committee of Yaral to Guru Local gi maikaidagi phungdorakli ngasi lofom asi yengsilladuna committee gi convener T Parijatna hai maikai asomgi lofom singda amang ata thokduna fo matat loktabagi fivam asi chahi 63 gi matungda handakisina khwaidagi sathiba saktam amani loko lasigi longmi singi damak paliba lengakna karigumba thaurang amata paikhat pirakte hojik faulok satraba matam sing asida har chaigadaba matam chana har fangan kide longmi singna tangai fadana har bag amada lupali sing amadagi anigi chang fawa piduna leiraga har chainaki faulok laroidabana low uraga hingjariba amadi machamasu lairik tamhaliba longmi singdi awaba mayok naragani maramasina lengakna crop compensation pibinaba amadi ningtam maru marang thaba yanaba thaurang sinbinaba lengaki pukning chingsilakli lofam sing asida longmi sing lau una honaba tamda ising isau anirak mayok naruraga aikoi lofam sing asi anirak hanna panki lofam na ayambani ado longmi sing asina yamna wana mapum tipike honajarubodo ado hujikti ariamba tare aduna akoi Protection Committee of Yaral to Guru Local gi maikai de amsung lamdamasugi longmi singi maikai de gi haijening badi aikoi gi law loktrabanina aikoi gi lawpu singna akoi gi law sal laga uriba aikoi gi longmi singi maikai de gi sahi sigoina lawsan pibagi thabak ado aikoi handak sahi sidagi di sanararoi lawsan pibagi thabak ado lepiro haibasima haijari loinana lengak asina akoi gi law loktraba longmi sing asigi tamakta crop compensation amasung darkar oiba longmi sing piba yaba rabi crops oina thaba yaba thorang sing paikhat piu masigi damakta thabak lokhat piu darkar lairabadi athu matamda aikoi gi agriculture department ki mioi singna labu asida lakpiraga lairiba lofam sing asi yangsin piu haidana committee sing maikai degi thamjari Manipur Longmi Marup Khundrakpam Local Committee gi meeting ngasi committee asegi President Nongmaithem Thoiba Singhana preside tawduna lamboi khulda leiba huining sungbam sanayai magi yumda pangthokre meeting asina Manipur Longmi Marup gi kunmari suba conference lakleba November amada pangthokadaba asida delegate 15 thaba haina lepnaki loinana sawombungdagi sagon mang taba lambi ase Manipur lengakna matam sangna sembidaba maramna chathok chasinda amadi khungangi pot puthok pusinda awaba mayok nariba ase koknaba athuba matamgi manungda lambi semu amasung handaki kum ase maikai asomda ikang thokpa maramna longmi singi awaba ubiduna lawpu singna lawsa lobiganu amasung lengakna sum asegi dama ikang thokle haina lawthokpiduna longmi singda compensation pu haiba warepsu lawki hairi Telangana ge Chief Minister KCR gi party dagi MLA sing lainanaba BJP na honai haina Delhi Deputy CM Manish Sisodia na mara sekibagaloina maduda Union Home Minister Amit Shah Chenaram labadi fana badi mantauki Aam Adami Party AAP gi luchingmana claim tawkhibada Delhi Punjab amasung atai state nipan dagi MLA sing lainanaba BJP na kanna honaki Telangana Rashtra Samiti Kauramba Hauzingna Bharat Rashtra Samiti Haina Maming Onkraba Party Asigi MLA Khara Lainanaba BJP na Mantikna ki haibagi audio clip amada refer tawraduna Sisodiana haikibada wari sanaba aduda Sahaji haiba ming ama yauki madu Union Home Minister Amit Shah oiramlabadi mahakpu pharaga wangpa hong chathagadabani haukiba yumsa kaisa namita Telangana CM K Chandrasekhar Rao gi party dagi MLA lainanaba wari sanarambagi maralda miyoi ahum phaduna thamlurabani adumoina ma police na haijarakhiba wafam adu court na lobidabadagi miyoi sing adu thadokre haiki BJP gi thawong adubu Sisodiana Operation Lotus haina maming thonki maduda chenakiba miyoi ahum adu Ramchandra Bharti Simaya amasung Nandakumar kawi haigi Chahi asigi Augusta da AAP gi Delhi government inthunaba BJP na MLA amada lupa karor kun pigani haina themkiba laikhre adubu BJP na di wafam adu aranbani haikibani Uttarakhand tawriba adugumna Gujarat su Uniform Civil Code UCC karamna implement tawribagi thizilhannaba High Court ki potharaba Judge amana luchingba committee ama semnaba Gujarat government ki outgoing cabinet na propose tawkhre UCC adugi member oigadaba singi ming Gujarat Home Minister
Harsh Sanghavina press conference amada lauthoklaba yai hairi chahi asege loishalakpa matamda Gujarat Assembly election pangthoknaba thaurang leirabani me thada Uttarakhand government state aduda UCC implement tawnanaba lauthokrabani tha adumaktada Himachal Pradesh Chief Minister Jairam Thakur nasu state aduda UCC yamna thuna chatnaragani haiba wafam Chief Minister Jairam Thakurna phongdokraba laikhrabani BJP government nasu lining laisol punamaki na chatna bisingi mahut senduna chatna na ba UCC bu leiba sida implement tawbada support tawkrabani adumoinama UCC gi wafam bu yadaba state kaya thoglaki All India Muslim Personal Law Board AIMPLB na madubu constitutional oidaba amasung missing yamdaba minority gi mayokta leibani haiki Uniform Civil Court da law hapselo haiba wafam Supreme Court na Parliament da thodaba ngamde haiba wafam Center Government Apex Court na khangan basu laikhrabani aroibada maroiba pa amhana pizari Yas ki director Fulen Maitai matik chaba director ni haiba gi kudam changdam pi na bakanglai pakkan baluk ki Secretary General na phongdokre IPSA amade KSA Jiribam Sendunan Ingol Jacoba Thoram Pangtokre Okram Yohen Bana Marifurak Suba Oina Rims da EP Kre Loinana Telangana ge Chief Minister KCR ge Party dagi MLA Lainaba BJP na hotnai haina mani Sisodiana Mara Sikre Ngasigi damak tadi PAODAM matang sida loijare miyeng tabiri basingbo amukana kurumjare